Ahee, i tlhela ka Mugazane jarile Hasana Dakari. Loko ku ri ku na sweswi a wa ha ri kanakanini ku subscribe eka channel leyi, ni ta kombela leswaku u subscribe. So ti-fans ta Mr Post are having gagashi. So Mr Post difficult ku December khensa khalanga Baldwin from wayini famba komba ivi deposta mixera leyiwani yi totalaka to be around 70,495, ivi gagashi hi ku phapha va fika va posta picture leyi va ku na hina hi na yona nga Khalanga Productions ya hina yo durhanyana ku hundza ya n'wina poso. Mara la o titlange o va kha titlangela i gagashi, mara kuma ku hey, defense ta Mr Post are not having it. Ivi na aka ni gumeta fa ku mara i comment muni leyi? Ivi Austin Jiro wa ku famba khomba nyini Khalanga HM ku i comment ya njhani leyi? Ivi concern hi yexe ku a wu fanele u yi postini hi sayiti ra wena. Ivi Arnold a ku hina tifeni ta Phosa hi nga kavi ku swi tiva. Eyi, loyi a ni tivi ku tsale ku yini. Ivi xirhelele Milfred a ku se u karhele hi philani, u lava ku sungula tingwenya hi swilo swa proper. Se a fika ti-defenda na hi gagasha ku defense mi rhandza nyimpi. Where is the problem with this comment? A hi vo n'wina ku lwisa ma swi rhandza. Mara vhele honestly, so mina ni voni problem leswiwani, and ha swi tiva ku gagashi for effect wa n'wi rhandza Mr Post, like ku rhandza un'wana na un'wana wa n'wi rhandza Beni. So a ku I doubt, a ni voni ku ri na problem liya ku loko endle poster so swi endla nga ku na beef kumbe competition. O va kha a ti tlangela problem. N'wina ti-fans pfa mi teka swilo hi mbilu swin'wana, vanhu vo ti tlangela. Tshikani vanhu va ti huwela, va ti tlangela mani. I social media for a reason. Tshikani vanhu va ti hungasela, mi tshika tshama ku la ta hlanganisa tinyimpi ti nga ri kona. Ayi, danko.